Bagel. Oh, look at my beautiful cake. It says "My Queen" and it has a tiara on it. I didn't remember to place that on my head. Oh, we had fun. We had so much fun. I never saw this coming. And to think that I was meant to attend mass like in the next 4, 5 hours. My hair was undone. I was not even fully prepped for my big day, and this whole thing came. We had We wish you happy birthday, long life and prosperity. May you live long for all of us. God will bless you. Queen Nelly, you are graced with beauty, fear of God, kindness, warmth, strength, wisdom, empathy, love, charity, beautiful soul, good heart, leadership, bravery, good virtues. Ah. I can go on and on, but this space won't let me. Here is wishing you a happy September 16th and countless more in great health, sound mind, and prosperity. Thank you for being Asa Komi Komi. Are you kidding? Ah, I love you dearly. Happy birthday to the queen. Wow, thank you. This is so sweet. Oh, my wonderful and amazing people. This is huge. Omo, see the way they love this woman. May Edochie is loved globally, and there is nothing anybody can do about it. We know say all these things dey pepper some certain persons, so they no like to dey see all this kind thing. But you see, God in his infinite mercies, na him be the person wey dey decide how person life go be o. Although we know say some bad bad people full everywhere wey dey wish to see person go down. My country people, omo, the love is massive and global. Look at the way they are showing her massive love. See money now, money na water. See dollars and pounds just dey fly here and there. Eweleke. My wonderful and amazing people, no be small matter. So you imagine the way people dey show this woman heavy love. No wonder that they cry. A lot of pounds and dollars come begin dey fly for sky just now. With the way people take love May, the way people take love May, e suppose make e dey pain some people. Now I understand why some people dey cry. Now I understand why so many persons no fit bear am. They no fit take am, they had to come out to come colloquence because of the love wey people take love May. Ah, my people, my people, this is a huge one. This one dey massive. Like it or not, e heavy. Omo, eh? Eweleke. Yul Edochie, e no go fit still bear this one o. One thing wey I like about May be say she dey suffer, suffer, dey press their neck. The woman dey drop am one bit at, as in one step at a time. She dey use am take dey give them woto woto, one step at a time. Omo, this is love. Na this one that they call love. Friends and well-wishers, people all over the world and close friends. See the way DJ Commissioner take surprise May. May say he follow am go some place. When they reach there, wetin e dey carry am go dey look for, say he no understand. May no know say na very huge celebration na im dey come for am. So e no know say they come stylishly carry am comot for house, make dem go plan as they wan take celebrate her birthday. Omo, this is a thing to forever remember. It is a huge surprise. And honestly, e dey good. I am super happy for Queen May. Say at least she get great people around her. This na one thing wey be say some people no get, wey dey make them dey colloquence all the time on social media. Honestly speaking, Queen May is loved. It is good make you get people around you wey love you genuinely o. No be people wey be say they want to benefit. They are only there for what they stand to benefit. No. Go for people wey be say they want to see you grow. They want to see you excel and they want to see you succeed. Yes. No be the one wey be say they want to come see wetin they want benefit. Ah, if Yul Edochie know say na so this thing go come be, I know say Yul Edochie for no put hand for Mr. Obasi's wife. The man go dey stylishly dey regret. The man go dey stylishly dey complain say how we say no. Wetin go for make him go meet Mr. Obasi's wife no dey. Now look at the wife now. The wife dey do big. May Edochie forget o. This woman, she don waka pass una actor long ago. Yul Edochie no go fit reach this woman standard again, eh? Honestly speaking, May don waka. It is so sad say Yul Edochie needed to give in to one ant-infested firewood wey be say absolutely nothing she get to offer am. Judy Austin has absolutely nothing to put for Yul Edochie table. But still, the man, he no listen. No be say Yul Edochie no dey regret. The thing be say, English people say pride comes before a fall. The pride wey dey inside the man, e no go let am talk am. But deep down, you know say a lot dey happen to am. You know say like this, like this, say nothing, nothing dey work for where im dey. It is also sad for their eyes as they see say May Edochie dey ball steady. Person wey dey feel say like this, the woman go go dey one side, cross hand. The woman go come begin dey cry or come dey look for person wey go call Yul come for am. E come be say the woman no just send, e can pay. Nothing pay reach that kind thing. Omo, people love May Edochie, abeg. People wey love this woman, they too plenty. Ah, I see love. I say, man, this woman, na grace. It can only be God in this case. Na only God dey fit dey do this kind thing. I am super, super happy. Ah, look at the way the pikin sef, the son dey happy. Dey ask him mama question. May Edochie herself, they say she come dey emotional for the very video. She's surprised to see unending love coming from right, left, and center. It's not an easy task. Honestly speaking, I am very, very happy and proud of May. And God go also bless people wey be say that they support this woman genuinely, wey dey show her love, wey be say they come out like this, like this, to dey bless this woman every time. They put smile for her face. Na God go bless them. Omo, I go leave am for here o. Ah, this is so beautiful. Thanks for watching, people. I am Patience Blogs TV. Abeg, na only two channels I get for YouTube. There is a person using a very, very similar name to this very channel name. Please, my only channels on YouTube are Patience Blogs TV and Patience Blogs Official. Any other one wey una see without blogs, no be me get am. Thank you for watching. Bye, people.